ҳәа нас ҳара ателехәаԥшра абазаҿы акыр шықәса аус еицаҳуан. Фаина лара аҭыхратә гәыԥ зегьы, авиологқәа Асқьер, Мизан, Ламиа, арҭ зегьы 10 шықәсала аус еицазуаз ҳауп. Абри гәҭыхас илыман еснагь. Избан акәзар, убас иҟалеит, аибашьра ианалагаз, Фаина 18 шықәса лхыҵуан. 18 схыҵуеит, са схәыҷӡам ҳәа ашәагьы лҳәон, ансамблькгьы ҟаҵаны ирыман, Ҭырқәтәыла аконцертқәа шрымаз, абри аибашьра иалагеит ҳәа, абри ахҭыс раҳаит, уагь мызқәак дынхеит, убри аахыс убра иҟаз лара дыхәыҷын, аха далаԥшны иахьылбаз акәхап. Иара ашәҟәы ианыԥхьахьаз ара даара шәмаҷуп, зегьы ишәаԥхьахьеит, Беқьыр ишәҟәы, сышәҭашьуеит, Ашәба Беқьыр ишәҟәы. Аха абри иахьа иӡыраҳго ахԥатәи афильм сара сзы, ҳҭыхратә гәыԥ рзы иаҳа иҷыдоу фильмуп. Избанзар ҳәа шәҵаауазар, илаӷырӡыла икәабоу фильмуп абри, абри ахәҭа. Заҟантә ҳахәаԥшхьоу, заҟантә амонтаж азыҟаҳҵахьоу. Абжьы хазҵоз актиорцәа, абра Џьамбул Жорданиа дыҟоуп, Сырби Сангулиа дыҟоуп, ацхыраара сызҭаз. Абарҭ рызегьы зылаӷырӡ казымҭәаз абри иахәаԥшны, мамзаргьы атекст ахьаҳаҩуазоума, иахьаԥхьозоума, уҩыза уаҩы дыҟоуп ҳәа сааӡам ҳара ҳҭыхратә, ҳусуратә гәыԥ аҟны имҩаԥысуаз. Акызаҵәык нас иалыскаарц исҭаху, иахьа абра дааилан даҟан Алхас Аргәын, иареи сареи нас интервиу анимсхуаз ус иҳәеит, убра ажәак иҳәеит, иара афильм аҟынгьы иалагалоуп, ус иҳәеит, абарҭ иҟарҵаз, 30 шықәса раԥхьа иҟарҵаз, иаҳзыҟаҵару иахьа? Ҳара иаҳзыҟаҵарызу, бгәы ишԥаанаго ҳәа азҵаара сиҭеит, уи азҵаара сара 30 шықәса схы иасҭоит. Зегьы-зегь раԥхьаӡа иргылан, нас акы ҳарацәар сҭахӡам, ари ашьҭахь иуҳәогьы даара, иуҳәогьы ыҟаӡам, аха иҭабуп идуӡӡаны ҳәа сҳәар сҭахуп Беқьыр Ашәба иахь, избан акәзар, Беқьыр Ашәба сахьҭышьуеит, иара ашәҟәы нас иамԥхьац ыҟазаргьы ауеит, аха иаԥхьахьоу жәдыруеит, уи ҳанаԥхьагьы ушыҟанаҵо. Иара уи ашәҟәы ыҟамзар иҟалап, ас афильмгьы абас еиԥш изыҟамлар. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп идуӡӡан афильм иахаҵгылазгьы, иҭабуп иара афильм ҟазҵазгьы, избан акәзар, ас еиԥш иҟоу лабҿаба иаҳбаша, ҳхәыҷқәа, ҳмаҭацәа мышкызны иаҳарбаша ыҟазароуп. Иаҳҳәо зегьы ари апафос мацара акәымкәан, абыржәы зны-зынла уазхәыцыр ҟалоит, абриаҟара ирацәаӡаны нас дцәажәоит, абас детальла, детальла, абас ҟәша-ҟәшала, абас иҟалаз шыҟалаҵәҟьаз анубо, зынӡа даҽа цәаныррак уоуеит, зынӡа даҽакала иудукылоит. Иахьа иҷыдоу мшуп, избан акәзар, аԥхьа иахьа ҳахьыҟаз иӡыраҳгоз ашәҟәгьы, ижәдыруеит, ишҩу, шьала иҩуп. Абригьы убас еиԥш, убри еиԥшуп, избан акәзар, шьала иҩуп Беқьыр ишәҟәгьы, даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас гәык-ԥсыкала, мцык аҵамҵакәа, пафоск инамыцхәа акы амҭакәа, абри абас изырҳәаз ҳәа угәы иаанамго, абас иҟазҵаз, иҭабуп, иҭабуп, абаза ишәааӡаз Руслан Ҳашыг ҳааӡамҭақәа абас еиԥш иахьа иаҳдырбо азыҳәаны сара уи даара, схаҭала сара даара сеигәырӷьоит, ҳахәҭагьы убра иҟоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, иҭабуп зегьы. Аԥхьангьы иаҳҳәеит, уажәгьы нас еиҭаҳҳәоит, Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа, шәара ҳара ҳәа акәӡам, нас ҳаӡәуп, аха уантәи арахь аара, Ҭарык иҳәан еиԥш, иҟасҵои, Сҭамбул абаҟоу, ашьха абаҟоу ҳәа. Ҭарык аӡәы заҵәык зҽызмыԥсахыз Ҭарык иоуп. Абарҭ зегьы, нас ара итәоу зегьы сҳәом, аха ирацәаҩуп арҭ зегьы ибзиаӡаны издыруа, 30 шықәса раԥхьа арҭ зегьы иаҳбахьаз, ҳзацәажәахьаз, ҳзадтәалахьаз, иаҳдыруа ауп азыҳәан, 30 шықәса рышьҭахь ианубо, зҽызмыԥсахыз Ҭарык иеиԥш аӡәгьы дсымбац, дшыҟац дыҟоуп. Ажәа акны уеизгьы-уеизгьы амцхә ацәажәара аҭахӡам, аха нас-насы ҳгәаанагарақәак нас авторцәа ираҳҳәар ахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убри азыҳәан ахы ҵаҳхып. Ари уажәы иааркьаҿны Фаина Аумбагьы, аха лара ашәҟәы, Беқьыр ишәҟәы дшицәшәо лара дазыҟаӡам. Избан акәзар, абри аибашьра ианалагоз Ҭырқәтәылан Уи сара сыла иабеит азыҳәаноуп, нас, изысҳәо, исзырҳәо, аибашьра ианалага Стамбул дыҟан. Стамбул убра ицоз аилахарақәа лбон. Убра, нас, акомитетқәа шеиҿкааз, акомитетқәа ыҟан, нас, гәыԥ-гәыԥла иҟан, нас, акомитет ыҟан аибашьцәа иаараны иҟаз абрахь реизгара, уи аиҿкаара аҭахын. Нас акомитет аизарақәа мҩаԥгатәын, уа аполитикцәа алархәны, нас, иҳәатәыз рацәан, иҟаҵатәыз рацәан. Нас арахьтәи раара. Лара дшыхәыҷыз, 17 шықәса анылхыҵуаз, убри дшыхәыҷыз далаԥшит. Ашәҟәы лнапаҿы ианааи, Беқьыр ишәҟәы иҭижьыз, нас логикала иуҳәозар еиԥш, дазыҟаҵан, абри атема лҿы иназгеит лара, абри усс илымаз иҳаӡәҵаауа иҟам. Аӡәҵаауа иҟам, иҭабуп ҳәа басҳәоит, абра Света ишылҳәаз еиԥш, абри аепизодқәа, абри Ҭырқәтәылантә реиҿкаашьа раара, абжьаратәи ашколқәа рҿы ахәыҷқәа абри арҵага шәҟәаҿы иарбатәуп. Бзиара шәымаз зегьы. Сара шәызхәаԥшыз адырраҭара ахцәажәара салагаӡом. Шәара зегьы уи аҵаулареи уи ахырхарҭеи ишеиҿкаау, еилызкаауа, ахәа азҭарц зылшо шәоуп, сара даҽа хырхарҭак згарц сҭахуп. Абри хәҭак иҟоу фильм амацара иаанарԥшуеит, шаҟа аџьабаа батәу, шаҟа ус утәу, шаҟа аамҭа аҭаху, хазы игоу Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых ахәҭак ааԥшра азыҳәан. Абра Гәлиа Михайловна дтәоуп, илгәалашәоит, шықәсык аԥхьа, август 25, ҳашьцәа раара 30 шықәса аназхыҵуаз, зегьы раԥхьаӡа акәны зегьы аҳәынҭқарратә усбарҭак аҿы, нас ауаажәларратә палатаҿы еизаҳгеит. Убри убысҟан имҩаԥысуаз, уи иацыз аемоциа, убри шаҟак дара пату ақәырҵаз, Аԥсны Ԥсоу инаркны Галанӡа аԥсуаа зегьы еизаны абри иҟашәҵаз аҵакы ҳалацәажәо абас ахәшьара рҭеит. 30 шықәса рыла убри нас аԥсуаа иаҳуалан, иҟаҳҵеит, ус ҳазыҟоуп, аха иааит аамҭа, дарбанзаалак иҭахаз, дарбанзаалак еибашьра иалахәыз, дарбанзаалак еибашьра аамҭазы зџьабаа граммк акапанозаргьы иаду, абарҭ зегьы хьыӡҳәала, ҭынч-ҭынч рӡыргара, реилкаара, рҳәара, реиқәырхара, ашәҟәынҵара, асахьанҵара аамҭа ҳҭагыланы ҳаҟоуп. Араҟа ари ҷыдала ауаа азумккәан, ари ҷыдала уазымааԥсакәан ахала иҟалаӡом. Ҳара ажурналистика ари иахьатәи аӡлагара аусура инаҷыданы абас еиԥш иҟоу апроектқәа еиҿкаатәуп. Абри аԥышәа хәыҷы, уи хықәкыла апарламент адгылара аиҿкаараҿы ацхыраара иҟарҵаз схы иархәаны убас ажәалагала шәзыҟасҵо, абас еиԥш иҟоу аицлабра, абас еиԥш иҟоу агрант ҳасабла, апарламент, Аԥсны ахадара, Аԥсны аиҳабыра, иарбанзаалак иарбан усбарҭоу ари абиуџьет алшарақәа рыла есышықәса абри аҩыза рылаҳәазар, сынтәатәи ашықәс иаанарԥшит аԥсуа журналистцәа абри 30 шықәса ҳазнысыз Екатерина Гьаргь-иԥҳа, уи лықәлацәа, Светлана, абарҭ зегьы ҳазнысыз аамҭа аԥышәа иарҳау атележурналистикаҿы, инеизакны ажурналистикаҿы еилацәаны ишыҟало, абас еиԥш иҟоу шьҭа ихатәроу адырраҭарақәа раԥҵара. Уи сынтәатәи ашықәс зегь раасҭа зегь гәырӷьо, аибашьра иақәлоу, аибашьра хәыҷык, абас, қәыԥшра аамҭазы иҟаз аҿар иахьа ажурналистикаҿы иҟоу аибашьра аҭҵаара агәаҳәара шрымаз аадырԥшуан. Убри уеигәырӷьароуп. Уи иаҳа еиӷьу форманы иҟазаргьы ҟалап, абри иҟаз шԥаҟаз ҳәа дара рхазы иҭырҵаауа, нас ахәаԥшҩы иарҳәо. Абас, али иахьа рызегь 50 шықәса инаркны, нас 45, 60, 70 зхыҵуа ауаа роуп аибашьра иалахәыз шьҭа, убри аҟынтәи аиҭеигәаларшәара, аиҭеишьақәыргылара, хымԥада уи алаӷырӡ ацуп, хымԥада уи ахьаа ацуп, уи агәалашәара мариаӡам, аха убри аамҭа ҳҭагылоуп, абри иахьа ирццакны, даҽа хәышықәса, 10 шықәса рыла аӡә дыбжьамыжькәан абри аиҭашьақәыргылара ҳалымшар, уи шьҭа нас иӡоит, иҭашьақәыргыларашьагьы амаӡам. Аха абри абжьы ашәымҭа, абри ауаҩы 30 шықәса аҭоурых ахәшьара иашаны аҭара анилшо аамҭа ҳҭагылоуп. Абраҟа абиуџьет, Аԥсны абиуџьет алшареи, ас еиԥш иҟоуп агәыҳалалратә лшареи, абизнес алшареи, ажурналистика алшареи еилаҵаны абри амҩа ҳақәлар, ушьҭан абри Баҭа ииҳәоз, иҳашьҭанеиуа абиԥара изшәзымдыри ҳәа раҳҳәартә еиԥш, изԥхьаша, ишьҭырхша алитература аанижьтәуп. Хымԥада, ари ажурналистика инаҷыданы даҽа хырхарҭак ыҟоуп, уи анаука. Абра абыржәы избоит сара асоциалтә ҳақәа рҿы ажурналистика иадҳәалам анаука аганахьала Ҳаџьымԥҳа ақыҭа дналалан, афырхацәа аибашьра зхызгаз ианылҵо, уи хәы змаӡам инхо материалуп. Абас еиԥш иҟоу анаукагьы, ажурналистикагьы, аҭҵаарагьы, иацы афольклор ҭызҵаауаз шьҭа аибашьра афольклор ахь ииасуа, абас зегьы ҳҽеибыҭаны абри атема 30 шықәса инаркны 40 шықәса азгәаҭараҿ ҳаннеилак, хҭыск аӡәы ҭаацәарак аанымхартә ҳҳәартә еиԥш абри аҩыза агәаҳәара ҳаманы, агәаҳәара ҳауратә еиԥш абри афильм, абри аиубилеитә шықәса иалагӡаны иҭыху афильм хатәрақәа иаҳдырбоит абри ада уаҳа мҩа шыҟам. Нас иахьа аамҭагьы ҳазҭагылоу сажәа роухыр ҳәа сшәоит, ари ирласны ахәаԥшҩы иҿы инеиуа мҩоуп. Иҭабуп даараӡа, автор. Абри амшынҵа ыҟамкәан, абри аҩыза агәаҳәара лоуӡомызт. Иашоуп уи. Ауаҩы нас иныруан. Абра абас абжьы аҵыхәтәантәи аамҭазы излагаз, ицәырҵуа иалагаз амшынҵақәа, урҭ ркьыԥхьра, урҭ рӡыргара кырӡа аҵанакуеит абри ҳаибашьра аҭоурых аилкаара азыҳәан, анаҩстәи абиԥарақәа рзыҳәан. Иҭабуп даараӡа адгыларазы. Хымԥада, иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәоит. Шәара абра ижәбон асахьа, абарҭ ицәажәоз ирҳәоз аасҭа рыблақәа иаҳа ирҳәон. Иҵәыуон, иҵәыуон. Оператор, абарҭ рлакҭа иаҳәоз даараӡа ирацәан. Мизан дыҟаӡам, иҵегь сҳәоит, нас даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Хымԥада, Виола, амонтаж, амузыка, арҭ зегьы хеибарҭәаауеит, хымԥада иҭабуп даараӡа аусура, аусеицура, аӡәы ихьаа, еицу зегьы ихьааны ианыҟамла, ари ианыԥшуеит, шәыдысныҳәалоит, иҭабуп даараӡа аманшәалара. Зегьы уажә иаҳҳәап, ари сашьа иоуп, Беқьыр, Иулқьи, Нураи, убарҭ зегь рыхьӡала иҭабуп ҳәа басҳәоит, Фаина, Кәыкәсқьыр, Виола, Мизан, ухазкы, актиорцәа, дарбанзаалак убраҟа ицәажәоз зегьы. Аиаша сҳәоит, аибашьра ҟалаанӡагьы, ну, ибзиаӡан еибадыруаз ҳауп, Али иаҳа дыццакын, афы даҩызан, Беқьыр иаҳа дҭынчын, ами Али иццакра хызҩоз акәын ҟазшьас имаз Беқьыр. Аха Беқьыр данцәажәоз есқьынагьы абри ауаҩы илаԥш ахьымнеиуаз иаҳа илаԥш неиуан, иаҳа дҟазан, иаҳа игәеиҭон. Абри ашәҟәы абас еиԥш иҩит ҳәа Оқҭаи иансеиҳәа, иџьасшьеит. Ашәҟәы саԥхьаанӡагь издыруан уи умакала џьара ԥхарак, џьара иҵабыргым акгьы аламҵаӡакәа, иҵабыргу, аха зегьы рцәыргашьа дшақәшәоз. Уанӡа издыруан, ус ҳаидтәалан ҳанцәажәоз, егьиуаз, Ҭырқәтәыла снеима, ара Аԥсны иаама Али иаҳәшьцәагьы, зны-зынла абри рылаӷырӡ иднарҳәаӡомызт, ҳашьцәа Аԥсны ианнеи, лҳәеит, ҳрышьҭалан ҳаннеи, аӡәы амаҭәа ишәӡамызт, ишьапы хтын ахәыҷы, лҳәеит, ҽаӡәы амла дакуан, лҳәеит, убыс ҳҳәеит, лҳәеит, акрыфарагь ҳаҟәыҵуеит, акрыжәрагь, амаҭәа ааҿыц аахәара ҳаҟәыҵуеит, Аԥсныҟа еидкыланы зегь ҳгап, амла иакуагьы ахьҭа иакуагьы ҳәа. Убриаҟара са сарԥхеит абжьы, амла иаку абри ахьҭа иакуа узаасхәоит ҳәа ануҳәалак игәы шыҟало еиԥш, убриаҟара аҟынӡа. Саҭамыз, са стәқәа ртәоуп исҳәо, аха нас иҟаҵәҟьаз сҳәоит. Аха абри Бақьыр ишәҟәы ҭыҵны ԥсышәала саԥхьандаз ҳәа агәаҳәара сыман, Оқҭаи анцәа динҳәааит, иҭабуп ҳәа иасҳәоит, ианҭыҵ, усҟан университет аҟан афилологиатә факультет декан сан, ахәыҷқәа ишәаны ирысҭеит, шәаԥхьа ҳәа. Саԥхьеит абри уажә излаиасҳәари, Беқьыр Франциа дыҟоуп, аха убриаҟара аҟынӡа саниажәа, абри ашәҟәы иахьӡиҵаз «Хьҭашьоит» ҳәа убри са исызцәырҵит. Аиашьарагь закәу, аҩызагь закәу, ҳаҭырқәҵара захьӡу, унсыжьӡом, уеиқәсырхоит, сыԥсы усҭоит ҳәа аҟынӡа сара издырит убырҭ Ҭырқәтәыла инхо дарбанзаалакгьы рыԥсы ҳарҭар шрылшоз, убриаҟара аҟынӡа агәыбылреи ацқьареи шыҟаз. Иҭабуп ҳәа са сашьеиҳаб иоуп, са сашьа иоуп, аха иасҳәоит, убриаҟара аҟынӡа сазыгәдууп, са схаҭа сышьҭнахызшәа збоит, аха уи акәӡам. Абра шәхаҵкы сцааит, шәара зегь шәтәы ахьҳәоу, шәахьцәырҵыз, абри мшқәак раԥхьа ҳиааира амш аназгәаҳҭоз, убас исҭаххеит, ана еибашьызгьы имеибашьызгьы иҽхәо ҟалеит, зхы ӡырзго ҟалеит, зшьапы зыркьакьан цәгьала ажәлар сырбандаз, ак соундаз ҳәа зҳәо ҟалеит, ҳрацәаҩхеит азыҳәа. Убыс сҭаххеит, уара, Ҭырқәтәылантәи иааз, ну, иашан сеилышәкаан, сара ибзиаӡаны издыруеит, еибашьызгьы, егьизгьы рыԥхара, ргәыбылра, Ҭырқәтәыла саннеилак исымбо, абарҭ уалны исыдны избон аӡә, ила сызхымԥшыло, схы ласырҟәаҟанӡа снеит, ушьҭа иҳамдыруеи, ара аӡә даан иқьышә ҳҭас, ҽак ҟалеит, ҽак ҟалеит азыҳәа, уара, абри агәынхарақәа зегь хызҩо џьара акы, ламысла иҭабуп ҳәа, ан зыҷкәын дҭахаз ллакҭаҟны иаҳзымҳәо аҟынӡа ҳнеима, ҳаԥсы цәгьахама, избан ҳәа абри сгәы снархьуан, Ҳаразиа Вадим иасҳәеит, иҟны аус зуа Чамагәуа Енвер ихаҵкы сцааит, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, шәхаҵкы сцааит шәара аус зуаз. Уара, абри ицыҟаҳҵар сҭахуп, сҳәеит, абарҭ ирызкны, абарҭ зысҳәо ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи мышкоуп ианаауа, ԥсышәа цқьала ҳаицәажәаны имҩаԥаҳгап, иҭабуп ҳәа раҳҳәартә еиԥш ҳәа. Фаинеи сареи ҳаицәажәан, уара, саргьы сцоит, лҳәеит, аха аҵыхәанӡа иаҳбартә изыҟамлеит, аха убри убриаҟара сгәы иахәт ҳара ҳхала. Тәымуаҩык даҟаӡамкәа аԥсышәала ҳаидтәалан, зегьы ишраҳауа, Роза, бхаҵкы сцааит, ҭабуп ҳәа басҳәоит, быӡӷабцәа быман, бнеин ҳбырлашеит. Саҭамыз, сажәа рацәахеит, аха анцәа иџьшьоуп. Маҷк иалԥшаан, маҷк, дара зегь рымҳәаӡеит, аха ирҳәаз аҟынгьы угәаԥхар анызҵо аҭоурых угәаҟын иаанзыжьуа афильм ахьҭыбхыз, ҽазныкгьы баргьы бҩызцәагьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Дара еибашьыз, дарбанзаалакгьы Ҭырқәтәылантәи еибашьыз, шәыԥхӡи шәшьеи злаҭәаз ҳадгьыл наунагӡа ҭынчра аманы Анцәа иҟаиҵа, аҵыхәтәы шәыхьӡа. Шәааҳалгеит, аиашаҵәҟьаны. Адрамагьы ауп, ҳаиқәшәырччеит, егьит, уи нас афильмгьы иазкуп. Ну, шәыдгьы зқьынгьы иҭабуп ҳәа, шәкоманда зегьы ишәаҳәатәуп, есқьынгьы ишәаҳәалатәуп. Егьыс, аиҳабацәа ишәҳәозгьы, Руслан иуҳәоз, иара Арда ишәҳәоз, абра схы рханы апарламент аиҳабы иахь аҳәара сымоуп. Хҭыс хәыҷӡак шәасҳәоит, аамҭа шәсызгаӡом. Абырсти НСО-наа рыбзоурала аконфликт ҭагылазаашьа змоу аҳәынҭқаррақәа рхәыҷқәа еидыртәаланы иахьнырга-ааргоз Сҭамбул ҳақәшәеит рҳәеит, абра аҵара зҵоз хәыҷык, Аргәын ҷкәынак исзеиҭеиҳәон. Ақырҭуа хәыҷқәеи ҳақәлацәеи ҳареи 30 схыҵуеит, иҳәеит. Абри ҳпоколение анаҩс еиҵбны иҟоу аӡәымзарак ҳаибашьра атәы издырӡом, агәра гаӡом Қырҭтәыла ақырҭцәа. Избанзар, рҭоурых ахы инаркны аҵыхәанӡа ҿыц дара рмилаҭ интересқәа ишақәнаго еиԥш ирҳәоит. Иахьа, ишәымҳәеи, ҳҭоурых ҳа ҳаԥсы шҭоу ҽакала ианырҳәоит. Хәыҷқәа рабацәагьы, рабдуцәагьы рџьабаа рзымдыруа, умакала абри амшын ахы ихы иқәушәа, анахь-арахь ԥшак ахьасуа иаанаганы ицоит. Ҳа ҳҭоурых иахьа Палестина иаау жәбоит. Дара хыԥхьаӡарала еиҟароуп. Арахь 7 миллионк, арахь 8 миллионк раҟара, да? Но рҭагылазаашьа жәбоит. Аҳәса аҵәыуара иаҿуп, ахацәа аҵәыуара иаҿуп, шәҳацхраа ҳәа, сара ԥсыуак еибашьра аамҭазы акамера даҿагыланы шәҳацхраа, амла ҳакуеит, ҳаршьуеит ҳәа ираҳәаны аԥҳәысгьы илымҳәеит, ахәыҷгьы имҳәеит, ахаҵагьы имҳәеит. Ари аҩыза афырхаҵара дуӡӡа, гәыхь дуӡӡа злоу ажәлар, сшәыҳәоит, иладырҟәыртә иҟашәымҵан, апресса даара шәнапы иануп. Абни даара шәнапы иануп, апарламент ааҵарышәҭ иҟалозар, Министерство образования изҿугьы маҷӡам, аха абарҭ ԥыҭк иаарнаханы, ҳа ҳтәыҵәҟьа цәыраҳгар, ҳхәыҷқәа избанда, мы в психологии меньшинства у себя в народе, у себя на родине, рхатә хдырра рымаӡам, фырхаҵа мацарыла абри иаҟабҵаз, Да, хҩык брыцәажәеит, абри профессионалцәа аабгар агәра згоит, Руслан уақәшаҳаҭхома сыздыруам, сааҭла, сааҭла алекциақәа университет аҿы иганы иаԥхьароит. Абарҭ ҳхәыҷқәа рҟынӡа игатәуп, аҳәара заҵәык иҳамоу убриоуп, ҳхәыҷқәа аиашала иааӡатәуп, абри адҵа рыҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Зхы-згәаҿы имнеиуа иарбан ари атема ицәыргоугьы, иаҳбазгьы, иҳаҳазгьы, ауаҩытәыҩса деилнашьааратәы иҟоуп. Абра ианалага нахыс, избан сыздыруам, саргьы иџьасшьоит, сызблак иааҟәымҵӡакәа иҵәыуон. Абра акы акәын, абри аган иааҟәымҵӡакәа сызблак ҵәыуон, уи иаҳәо уиоуп, агәырӷьара ҳамоуп, аиааира ҳамоуп, аха иаҳцәыӡыз еснагь хьаас иҳацзаауеит, убыс сгәы иҭысҳәаауан абри сылаӷырӡ срыцқьонаҵы. Светлана Қәарсаиа ишылҳәаз еиԥш, абри аибашьра ианалага инаркны иахьа уажәраанӡа абри атема иаҿу ҳареиуоуп. Убри аҟынтәи абарҭ рџьабаа убриаҟара еилыскаауеит. Абриаҟара ихыхьуп, абриаҟара игәыхьуп. Сара азин сымазар, сынашьахамхышгыланы иҭабуп ҳәа ласҳәоит Фаина Матуаԥҳа иҟалҵаз, ишьҭылхыз аидара. Убриаҟараҵәҟьа аидара шьҭылхит Виола Кәакәасқьырԥҳа. Убри инеиҳаны аидара шьҭихит Мизан Ламиа, иара ихаҭагьы аибашьра далсны, абри зегьы ибаны, иаҳаны, абри рылақәа цәажәон ҳәа ишәҳәоз, убри иара игәы-иԥсы аҟынтәи иаауеит. Виола уажәшьҭа абри ихатәра режиссиорк иаҳасабала иара аибашьра атема иаҳагьы илнырны абри амелодиа мацарагьы, хара ҳа уажә зегьы, тележурналистк иаҳасабала салагар еилсыршәшәаша ыҟоуп, аха амелодиа мацара рхы иадырхәо, амонтажума, абри иара ишьҭырхыз атемагьы, аиаша шәасҳәап, даара ауадаҩра рыбӷа иқәырҵеит, избан акәзар, абри аӡәы, ҩыџьа, хҩы ианрызку, иаҳа уарманшәалоит, уҽеиҿукаауеит, иуҳәаша иаҳа, аха абри ирацәаҩны ауаа рхыԥхьаӡара цәырызгоит ҳәа ауаҩы автор даналагалак, убри аҩыза еидара хьанҭак даҵалоит, зегьы ааурԥшыр уҭаххоит, арахь ихуҵәароуп, нас идуцәахаргьы уҭаххаӡом, ирылдыршеит абри рҿаԥхьа иқәдыргылаз адҵа, ҳаракырала бираҟҵас ашьҭыхра рылдыршеит абри иахьа абри аџьабаа адызбало. Аха абри аџьабаа бзабаа анаԥылараҟны ацхырааҩцәа ыҟамзар, даара ацхыраарада ианынхоуп ҳаус анлеиуа. Абри аҟынтәи абра Лаша дахьтәоу убырҭ ицхыраара абра, Арӡынба Баҭо абри аҟазара еилкааны абас ацхыраара адгылара ахьрышәҭаз, хаҭала сара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, избан акәзарны, Руслан Мкан-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ҳаҽынеиԥшьны абри ишьҭаҳхыша, иҟаҳҵаша, Анцәа иҟынтә ҳаҟоуп ԥыҭҩык, иара убри аибашьра иалсызгьы, изҩратәгьы, иҟазҵаратәгьы иҟоу. Шәа шәыцхыраарада иҟалаӡомызт иахьатәи абри, аха иҟалеит, аха иҳаракыран иҟалеит. Амҩаԥгарагьы, абри аӡыргара амҩаԥгарагьы, иара абра Гәлиа иашҭаҟны иахьыҟалаз, Светлана Қәарсаиаԥҳа лашҭаҟны иахьыҟалаз, абригьы символра ауеит. Абарҭ ҳаҷкәынцәа иҭахаз рыԥсы иахьа абра иаҳхаԥыруашәа сгәы иабоит. Аӡәаӡәала зегь рыхьӡ аҭоурых аҟны инныжьтәуп, Руслан Мкан-иԥа иуҳәо зегь ҳгәы иҭуҳәаауеит. Иааит аамҭа ҳҽынеидкыланы иҵегь аус ҳуаратәы. Иаашьо ҳреиуам. Шьҭахьла ицо ҳреиуам, Анцәа шәиныҳәааит, ҳаколлегацәа, заҟа иссирузеи шәусурҭа, шәҿаԥхьа схырхәоит, иҭабуп. Иҭабуп идуӡӡан, Фаиночка, бара ибасҳәоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы, сара абри аҩыза збоит, иахьа сыҟаӡамызт, ҳазхарагьы ҳбарҵәуеит, ари ҭоурыхуп, абри аҭоурых иҟоу, абри мыӡроуп, абра Арда иҳәан еиԥш, зынӡа аибашьра ааигәара иҟамызгьы еибашьны ҳәа дааин даақәгылон. Ус акәымкәан, аҿар ирдыруазароуп, аҿар иахьа ашкол ахь иныҟәо роума, егьи ауниверситет ахь иныҟәо роума, бжеиҳараҩык аибашьра анеилгаз рыздырӡом. Саҭашәымҵан, идуӡӡаны, ианалагазгьы рыздырӡом. Сара азҵаарақәа ԥыҭҩык инарысҭеит абарҭ ашкол хәыҷқәа рҟны аума, егьиума, ирыздырӡом. Убарҭ ирылааӡатәуп абри аԥсадгьыл абзиабара. Аԥсадгьыл абзиабара ыҟамызҭгьы, абра иахьа шәаа рыӡбахә ҳҳәаӡомызт, Ерқанраа рыӡбахә ҳҳәаӡомызт, аԥсадгьыл абзиабароуп, амшын нырцәынтәи иааны абра аԥсадгьыл рхы зақәырҵаз, рыԥсы зақәырҵаз, аџьабаа дуӡӡа зырбаз, убри имыӡроуп. Ҳара ҳаԥсуара еидкыланы изку аԥсадгьыл абзиабароуп. Егьи ҳбызшәоуп, ҳауаҩроуп, ҳаламысоуп. Уи Миха Лакрба баша имҳәаӡеит. Аламыс 27 бызшәа рахь еиҭагоуп. Бжьцәкамбашьк ирзышьҭхӡом, ирзырҳәазаӡом аԥсуа иламыс ҳәа иҟоу. Убри мыӡроуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥсадгьыл абзиабароуп иахьа абри зегьы шәзырҟаҵаз, саашәыкәыхшоуп абра иҟоу. Иахьа Руслан, сара исҳәарц исҭаху, аибашьра анцоз, ибжьы ҿаца-ҿаца-ҿацаҳәа ибжьы гон, радиолоума, телехәаԥшралоума, агәаҟра дуӡӡа анцоз, убырҭқәа рызегь ҳхашҭыр ҟалаӡом. Абри аҿар ирылааӡатәуп, абра игылоу зегьы ишәҳәеит, саашәыкәыхшоуп, аха аҿар ианырзымдырлакгьы, абри идырбалатәуп. Ари ара ҳара иахьа ара иҟоу ҳмаҷҩуп, аха аҿар идырбалатәуп, избанзар, абри телехәаԥшрала идырбатәуп. Телехәаԥшрала ирымбозаргьы, аклассқәа рҟны, ашкол аҟны, анапхгаҩцәа, ашкол анапхгаҩцәа ыҟами, ашкол анапхгаҩцәа рҟны инаганы, убра сааҭк, сааҭки бжаки, нас, азалқәа рымазароуп, аклассқәа рҟны, нас, аӡәаӡәала акәымкәаны, аҿар еизганы идырбалатәуп, убри ирылааӡатәуп. Аибашьра ашьҭахь, 20 шықәса аиааира ахыҵра аан, ҳара ҳцеит Ҭырқәтәыла, абарҭ абыржәы абра ижәбаз акадрқәа иҭахақәаз ранацәеи рабацәеи, аҳәсақәа ҳаманы, Фируза, сара, егьырҭ аҳәсақәа ҳацын, Аза Гәымаагьы ҳәа. Убра ҳнеит ҳара ҭаацәарацыԥхьаӡа. Ефкан Цыба усгьы уа иаҳәшьа дҳацын, уа ҳнеит, нас, уа инхақәоз ҳа ҳашьцәа зегьы иҳадеизаланы, нас убри даара иахаҵгылеит. Ҳара ҳнеит Егожь, аиеи, Ҳанифи Егожь иан лҟны. 100 шықәса лхыҵуан усҟан. Ус лҳәеит, абри шәа шәакәын са сыззыԥшыз, абри азы акәзаарын сара сзымԥсуаз ҳәа ҳалҳәеит. Абри ихысҳәо са самхаҵәуар ҳәа сшәоит, убри аҟара, убри аԥҳәыс лыхшыҩ ыҟан, убри аҟара аҳаҭыр лбеит абарҭ Аԥсынра аҟынтәи анацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз иааны лара, ну, лгәы, ҳара лгәы ҳарӷәӷәарц ҳнеит, лара ҳара ҳгәы лырӷәӷәон. Абри еиԥш иҟаз анацәа, абацәа роуп изыхшаз, шәзыхшаз шәара, изыхшаз аԥсуаа, агәаӷь зызҭаз, аиааира ҳзаазгаз, аибашьра фырхаҵарала иахысыз, иаанхаз, убыс есымша ирасҳәоит, Анцәа абри ҳара ҳаҷкәынцәа инырымҵыз аҟара шәара ианышәҵаат, шәара еиҳагьы ианышәҵаат, избан акәзар, шәара ҳа ҳазхәаԥшуа, уаҵәтәи ҳабиԥара ҿырԥшыс измоу шәара шәоуп. Иҭабуп идуӡӡаны, Абаза ТВ акоманда, Руслан Ҳашыг аԥхьа днаргыланы, абри Виола Кәакәасқьыр-ԥҳа, Мизан Ламиа, Фаина Аматуа-ԥҳа, есымша шәдырраҭарақәа ҳара ҳазҿлымҳауп, аха иахьатәи ари инаӡаӡатәхоит, ари ҭоурыххоит, ари баҟахоит, ҳазегьы ҳзы иҭабуп идуӡӡаны.